Daûr di Abimelec a salvâ Israel al vignì Tole, fi di Pue, fi di Dodo, al jere di Isacar e al stave a Samir su la mont di Efraim. Al judicà Israel par 23 agns, po al murì e lu soterarin a Samir. Dopo di lui al vignì Jair di Galaad, che al fasè di judiç in Israel par 22 agns andilunc. Al veve 30 fîs, che a montavin sun 30 mussuts, e a jerin parons di 30 citâts che ur disin ancjemò i paîs di Jair, te tiere de Galaad. Po Jair al murì e lu meterin sot a Camon. I israelits a tornarin a fâ indaûr robatis che il Signôr nol podeve sopuartâlis. Si butarin cun chei Baals, cun chês Astartis, cui dios di Aram e Sidon, cui dios di Moab, cun chei dai Amonits e dai Filisteos. A butarin di bande il Signôr e no sterin altri sot di lui. Alore il Signôr vignì sù la fumate cuintri Israel e lu metè sot des grifis dai Filisteos e tes satis dai Amonits. Chei a tibiarin e a metarin sot i pîts Israel, tacant da chel an, par altris 18 agns, ducj i israelits che a jerin a stâ di là dal Jordan, te tiere dai Amonits in Galaad. I Amonits a passarin il Jordan par dâi un pest ancje a Giude, a Beniamin e a la cjase di Efraim. E la streme di Israel e jere di fâ pôre. Alore i israelits a berlavin viers il Signôr cussì: O vin pecjât cuintri di te, parcè che o vin butât di bande il Signôr nestri Diu par lâ daûr dai Baals. E il Signôr ul disè ai israelits: Cuant che i Egizians, i Amoreos, i Amonits, i Filisteos, cuant che i Sidones, Amalec e Madian us tignivin il pît sul cuel e vualtris o vês berlât viers di me, no us aio gjavâts das lôr sgrifis? Vualtris però mi vês bandonât e o sês lâts daûr dai dius forescj. Par chel zaromai no us salvarai plui. Vie di chi, lait a berlâ ai dius che vi siês sielzûts, che us salvin lôr cumò che o sês te streme. I israelits rispuinderin al Signôr: O vin sbalgjât, fânus ce che ti pâr ben di fânus, ma cumò salvinus. A faserin sparî di lôr ducj i dius forescj che a vevin, e a tornarin sot dal Signôr. Alore il Signôr ve dûl da passion di Israel. I Amonits si derin dongje e si camparin a Mizbe. Alore il popul, i sorestants di Galaad, si diserin un cun l'altri: Cui isal che si sint di frontâ i fîs di Amon? Chel al sarà il sorestant di dute la int di Galaad.